Assalamu alaikum, mapiya gawii, imanto na aya pemolan tano na sibuyas dahon. Na di tano kailangan o ba tano sekal seroman, ka sii tano bo indair ko piyamola tano ko last. Na katana song tano ko pemolaan tano ron, na awid tano den so pemolaan tano a sibuyas dahon. Na kena ba bo anan madakel ka giyanan so miyalambat tano a palapa. Kay malosan miyalanggay a lagid o ba kerdak na giyanan miyapikir tano a pamolaan tano ben ka andi kewlai. Ina ko mamadiin siyo miyalast na miyamasa sa palapa na giyanan da tano ron anan maosar. Sabap ko malo niyan kiyalanggay na giyanan a mitmo so raon iyan a lagid o ba kebinasa. Na ko da tano ron pen kapakaoma na miyokit tano sa aya daan sa giya pamomola niyo miyaamaito. Na kena ba bo maolad a giya piyamola niyan sa na obi ka para ko mbosok ko niyan sa di sebak ni gira a da a kilino. Na katano pariyasan a da penonga. Na gopna nan miyakala katana sikeda niyan sa raon a niyog na katana ko miyolapton mambo. Katana obar-obar iyan a sasawaro a miyainengka tano. Na banda niyan anan gopen piyamola katana kena ba madakel i raon. Na sa kilid sa na katana na manga bawing sa na miyakadakdakel. Aya miyakalbolbod mambo anan a pamolaan ka asar a mapamola nga sa na apiya di nga den linimpiwan. Na sa atag iyan na kayo ron a todi na kowan tano ron daan so onga niyan. Na malo maporo ka katana pekergenan tano ron ko mawa na kaisan bo miyonga sa giyanan sa pakiyan sa tampar sa baba. Ginaman ka mailay tano a monga na giyanan kowan tano ron den. Kay kadaklan a pekailay tano a manga lagid anan a pegonga na so miyamakalalaon na kayo. Kabasera na pekeltek on so giyanan a onga niyan na di ta bo kataw nga da tano ron makailay sa lite. Mapiya sekaniyan mambo iparas lagid o bontal a mapiya a pesebakan. Lagid o aroy a mapiya di pemayawaigen. Mapiya sekaniyan iparas sa bolaklak, miplagid a gomamila ben so mapoti i kolor. Moonot ko mosim tano a lagid o makaliliboteng ka giyanan a miyanarintek. Na ina ko kaplalakaw tano sa manga kilid sa na miyainengka tano a adem sa manga robang sa niyo miyamangalinggay na maitek bo na pangadadapoan tano. Katana lamogen so manga raon iyan kay miyoran ka giya sa manga rorone. Da niyan den pan kedi kay kena ba bo anan pesong saya. Di di ka miyainengka tano na da tano kadapoai na da tano kaprangiti. Na ko mapasad tano san na saya tano peman togaling ko kapemola tano sa palapa. Na bago tano pemolaan na pengaram tano ron daan so manga bekaw niyan ago so miyangarereda ka raon iyan a giyanan i pekeilay tano i pekidi iran on. Sabap ko malo niyan kiyalanggay ko tatagoan on na giyanan a mitmo so raon iyan a miyangagagango so andeng a raon iyan. Amay a pengilay niyo mi kay pemalapa iyan sa ipemanindai iyan na di niyan ketoon ka piyamola tano bes. Na di bo anan ketay na kepasad tano mangaram ka kena ba bo anan madakel na mapasad tano na pemolaan tano den. Na katana miyapasad tano na pemolaan tano den. Na san tano den indair sa giya piyamola tano a dolog ko last ka para di tano den pekasakal seroman. Na penimoon tano daan kay pagobay tano roo sa tampar roo sa poro. Indair tano sa giya piyamola tano a dolog a romiyarag. Di tano den katawan o kebiyag tano pen anan ka ino a lagid o miyalayon den. Na katana pemolaan tano den so sibuyas tano. Sabap sa malo miyanarintek ka giya na ina ko mada so tarintek na miyapikir tano ben a pamolaan tano anan. Sabap sa mababa sa solopan a da pen rantis walongan na an katetenggawi sa giyanan a kiyapamola tano ron. Na kay kena ba bo anan madakel na di bo anan ketay na kepasad tano. Katana miyapasad tano den na miyakaito-ito bo a kiyapamolaan tano ron. Da tano pen langon kapamolai so siyakal tano. Na pemolaan tano bo anan sii ko manga ped a gawii sa kepikir tano peman a pemolaan tano ron. Katano pamomolaan tano na ina o so dolog tano na lagid o ba di kewiyag. So ped on na miyapotol so kayo niyan na miyangagagango pen so manga raon iyan. Na kataya giya sawaro ron sa tampar sa kilid na apiya miyagango so raon iyan na mitmo so raon iyan. Katano raon iyan a maito pen na banda ini kewiyag ka katana so miyambisa raon. Sii ko manga ped a gawii na banda bo mambo ketagoan sa raon giyanan a manga ped iyan. Na so pamomolaan tano na da tano obain ko pamomolaan roo iyo mi ka para tano niyan di mapsodi. Tero niyan i so pamomolaan tano na lagid o gita-gita a wata. Na ino ka mamakala na mamakataid bo. Na ko mapasad tano san na mbeling tano den. Na giyoto, saya bo taman, pangnin ta langon tano mapipiya sii ko manga darpa tano, follow and share. Salamat!